Δεν τον αλλάγανε μέλη. Κόμψε το σύμπορ μας. Hancurkan. Lihat.
Anita, kamu lihat kan? Devin udah minta maaf sama Sheila. Berarti kita bisa melanjutkan lagi kan pesta pertunangan ini? Lanjutkan pesta. Kamu udah gila? Hah? Kamu minta pertunangan dilanjutkan? Kamu benar-benar... Semuanya udah jelas bagi saya. Delson tidak mencintai anak saya. Ya kan? Dia mencintai wanita lain. Dan kalau sampai dia tidak bisa membuka hatinya untuk anak saya, semuanya akan berantakan. Semuanya tidak akan pernah terjadi. Anita, maksud kamu, kamu akan membatalkan pertunangan ini? Gak mungkin, Anita. Semua tamu sudah datang, Anita. Kita bisa malu. Malu? Kurang malu apa saya dengan kejadian ini? Kamu pikirin malu? Oke, Nita. Ini semua gara-gara Delvin. Saya ngerti kalau kamu marah. Saya ngerti kalau kamu kecewa, saya ngerti. Tapi Delvin akan mempertanggungjawabkan semua perbuatannya. Dan Delvin akan mengklarifikasi semuanya. Ya kan, Delvin? Kamu sekarang harus datang dan di depan para tamu dan para undangan, kamu harus minta maaf. Dan kamu juga harus meyakinkan mereka bahwa kamu betul-betul mencintai Sheila. Dan bukan perempuan lain. Bisa kan lakukan itu? Gimana kalau seperti itu? Gak usah aneh-aneh, Ma. Aku gak mungkin ngelakuin hal seperti itu, Ma. Mama, mama bisa memaksa aku, Ma. Mama dan Takdir bisa memaksa aku untuk gak bersatu dari Caca, Ma. Tapi mama gak bisa memaksa aku. Mama gak bisa menghentikan hati aku, Ma, untuk selalu mencintai Caca. Delvin! Mama mau teriak itu sama aja bohong, Ma. Perasaan aku sama Caca, aku selalu mencintai Caca. Itu kenyataannya, Ma. Cukup, saya udah cukup dengar semuanya. Udah cukup. Delvin mencintai Caca. Kamu gak bisa bersatu dengan dia. Itu urusan kamu. Dia bukan urusan saya gak peduli. Tapi yang jelas, saya tidak akan mungkin menyerahkan putri saya kepada laki-laki seperti kamu. Gak mungkin, gak mungkin, Pak. Pertunangan ini batal. Anita, saya mau minta maaf sama kamu. Kamu udah mencoba bersama kamu. Kita pulang. Kita pergi dari sini. Kamu jangan nangis lagi. Pertunangan ini tidak akan pernah terjadi. Ayo kita pulang. Mama, Sheila, selamat tolong. Sheila, mohon jangan batalkan pertunangan ini.